بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Muazzaz samein hadarat ól, fordanocin maa boinain ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíantu aró kessú báiyain de sual goijjé de, gusól hodibá hoóñtte wajib óibo, ar gusól keéngorí gorá foribó, gusólor torika hondilla, ekkána gorí añáráre baiththá gorí boyan goró na, héen hoói báiyain de sual goijjé. Te yíanor juwab mazé yó báiyain, Rosul sallallahu alaihi wasallame keéngorí nizor ummotoré gusól gorí deháiye, hoóñtte gorá foribó de, e hotán de asé aññí Allar nobir de asé torikar mazé zendilla asé, endilla onoráre boyan goríbolla kucíc gorír. Daiman wa abadan, ze honó ekkán sual dinor babote goríbo, maincóttu hámaha ki gorá foribó, Allar Kuran ar de Rosulor sunnotottún inor juwab diya foribó. Ar manúic ókkol beggúnoré, añára ziín fúnir beggúnoré Allah tabaraka wa taalaye Allar din mutabek, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabek solibólla, amol goríbolla Allaye toufik douk. Báiyain, gusól gorá foré de, hoóñtte hoóñtte hoilé gusól wajib ó de, uggúa manúic ókkol, uggúa maincóttu zodi ki óiye de óile, cáhawotor sáñte moni bair óiye de óile, yá kúabor mazé de asé cáhawotor sáñte óiye de ehtilam óiye de óile, héttor mazé manúic íbattú gusól wajib óibo. Yá iltika al khatanain, iltika al khatanain hoó de yá hoóani aibno gorí badiri, miya bibi hám bistor ódde jema goré de íbar mazé. Zodi éçe hám bistor óiye de óile, moni zodi bair no óile de gusól wajib óibo. Islam al kafer, uggúa manúic musolman óiye, íbaroré gusól wajib. Inqita al haid, maiyafuainttu haiz óiye, haiz de asé bon ói giyé goi, bon ónor fore íbaroré gusól wajib. Héndilla wan nifas, maiyafuattú uggúa fua óiye, fua ói baade bout din kún niyole, e kún de asé íba bon ó foijjonto, bon óile, tóile maiyafua íbaroré gusól wajib óibo. Héndilla honó uggúa manúic moijjé, íbaré gusól donnán de asé wajib. Tóile gusól hon torika loi goríyum, gusól gorónor torika óiye de báiyain, oinno oinno ahadis beggúnottún joma goijjé de onoráre muktasar hotá hoóir, sóhi hadisottún joma goijjé de hotá, Allah tabaraka wa taalaye beggúnoré amol goríbolla toufik douk, cúndor gorí fúnibolla toufik douk. E hoóani, foila cúrur mazé gusól goríbar cómot mazé niyot gorá foribó. Niyot gorá foribó de ki, aññí de asé, ziyán añár bútore ki óiye, janaba óiye, janaba yíanoré dur goríbolla, yíanoré hótom goríbolla bóli aññí gusól gorí de yían niyot gorá foribó. Yar baade dui nombor mazé bismillahir rahmanir rahim fora foribó. Tin nombor mazé dunú hátoré kaf foijjonto tin bar dúa foribó. Yar baade sair nombor mazé gaar mazé, corom zagar mazé, honókkan aza asé de óile, aza mani kosora asé de óile, inoré dúi fela foribó. Baáñte, hás gorí baáñte dúibo deri. Yar baade uzu goríbo, zendilla nomazor mazé uzu goré, héndilla gorí aré uzu goríbo. Yar baade matár mazé faní di diyaré, matár sulor bútore oñl gola di diyaré, cúndor gorí matáre dúi fela foribó. Tin bar dúa foribó. Yar baade tin bar fura jisimor mazé faní dhála foribó. Fura jisimor mazé gaar honókkan zagar mazé faní no foóñse de, héndilla no fán, beggún mazé faní foóñse de, héndilla gorí cúndor gorí sáf gorí dholiyaré dúa foribó. Yar baade théngoré dúa foribó. Yar baade théngoré ki gorá foribó? Zaga yíantu loriyaré, ziyán mazé gusól goijjé, faní wagera joma óiye de yíantu loriyaré arekkán zaiyaré théngoré cúndor gorí dúa foribó. Ibá óilde gusól, janabotor gusól gorónor muktasar torika. Iín hottú loiyé hoilé muktalif ahadisottú loiyé, aññí de asé uggúa hadis onorár muúntu forir, Aisha radiyallahu anhar hadis. Aisha radiyallahu anhaye hoódde, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة يبدأ فيغسل يديه. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oinno hadisottú niyot adde tasmiya, bismillah foron yían loiyé. Hadis ibáttu ki loiyé de, foila cúrur mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam ki goittó bóle, dunú hátoré duitó, dunú hátoré duitó. Yar baade dibá kof foijjonto asé dureriya. ثم يفرغ بيمينه على شماله فيغسل فرجه. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallame dhen áte baáñtor mazé faní dito, yar baade baáñte ki goijjó, nizor corom zagaré, héçe kosora kosora asé de ínoré dúi felaitó. Yar baade ثم يتوضأ وضوءه للصلاة. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallam cúndor gorí uzu banaitó, zendilla nomazolla uzu bana, endilla gorí cúndor gorí uzu banaitó, kamel uzu banaitó. ثم يأخذ الماء فيدخل أصابعه في أصول الشعر. Rosul sallallahu alaihi wasallame faní loiyaré matár mazé, matár bútore oñl gola di, sulor mazé oñl gola di, suloré cúndor gorí duitó, tin bar duitó. Ar hádisottú dile tin bar duitó. Yían sabit óiye. حتى إذا رأى أن قد استبرأ حفن على رأسه ثلاث حفنات ثم أفاض على سائر جسده. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam matáre bóle tin bar duitó. Ki loiyaré, yá zok loi, yá nizor háte faní diyaré matár uore tin bar duitó. Yar baade fura jisimor mazé tin bar faní dito. ثم غسل رجليه. Yar baade Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame théngoré dúi felaitó aháre. Tóile ya ikhwan al kiram, iín óilde Rosul sallallahu alaihi wasallam keéngorí gusól goittó, keéngorí gaa duitó, janabotor gusól goittó, yíanot asé muktasar torika. Allah tabaraka wa taala yáre onorá beggúnoré, Rosul sallallahu alaihi wasallame zeéngorí uzu goijjé, gusól goijjé, éngorí goríbolla bóli yáre añára onorá beggúnoré toufik douk. Ikhwani, cúkkurbare ar uggúa gusól gorá asé. Cúkkurbare gusól goittó de Allar nobir zomanar mazé manúic ókkolottu hosuwar hom accíl. Ebbe hosuwar hom accíl de, étolla hosuwar dúa hom óito, faní wagera hom accíl. Hétolla gaa gusól dúa asé hom óito. Cúkkurbare Allar nobi hámaha yá hámaha gusól goittó hoitó. Zedún de asé balek manúic ókkol asé, híinoré cúkkurbare hámaha gusól goittó hoitó. Tóile baáz ulamaye keram ókkole ki hoiyé, bolke jumar din gusól gorón de asé yían wajib buli hoiyé. Lakin jumhur ulama, ítara hoóde sunna muakkada, sunna muakkada. Rosul sallallahu alaihi wasallam bicí takid gorí hoitó, kiyólla e zomanar mazé de asé maincóttu mukayyif wagera no accíl, yá de asé kúcbu wagera hom accíl, ar hosuwar hom accíl. Tóile hámaha yá hámaha takid gorí taráre gusól goittó hoitó. Tiyaiyo sunna sabita asé. Allah tabaraka wa taala ye añára onorá beggúnoré cúkkurbare cúndor gorí sáf sutura óiyaré gusól goríbolla Allaye añáráre toufik douk. Yián dil nazafa. Nazafa hoddé hámaha mumin banda hoddé ottú hámica nozif táa fore, cúndor kúcbu wagera lagaiyaré, cúndor gorí tákon yián mumin bandalla bóliyaré, hás gorí Islame pakiré sa, Islame cúndoré sa. إن الله جميل يحب الجمال. Allah tabaraka wa taala ye asé jamaloré beci fosón goré. Allah tabaraka wa taala ye añára onora beggúnoré hámica saf sutura ói tákibolla, zedún saf óde torika Rosul sallallahu alaihi wasallam dahái diyé, ín torika beggún loiyaré saf óibolla Allah añáráre toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.